justiça nian. Sin, sin. Iha ne'e formasaun ami hamutuk 138 pessoas, maioria komu ami remata ami formasaun, entaun ami foti, ami iha ne'e hela ne'e, iha ne'e foti desizaun katak ami hakarak hela tanba ekonomikamente. Sin, sin. Tanba iha desizaun ne'e, ami desizaun tanba fiar Timor mós la iha kampu de traballu. Foin ida-ne'e, ami iha ne'e, iha ne'e, foti desizaun hakarak hela ne'e, hodi servisu oinsá sustenta família no família sira, família sira. Loos, loos. Liga ba perguntas ne'ebé maun fó, katak funu entre Israel no Amérika sobre Irão, katak husi dia 28 de fevereiro até dia 5 agora, situasaun, ita hatene situasaun maka'as nafatin, husi Irão tiru nafatin, tiru nafatin rudal baibain, maibé situasaun ida-ne'e ami husi nasaun Israel, Estadu Israel, fó informasaun katak husi imigrantes ka sidadaun Israel nian tenke hakmatek ho fatin ne'ebé seguru, atu nune'e labele hetan insidente ka sira ne'ebé husi Irão tiru rudal mai. Ita situasaun ladún mudansa tanba kada minutu, kada oras, husi Irão nafatin tiru rudal mai ba rai Israel. Bainhira husi Israel tiru rudal mai, iha ita bele dehan Israel iha matenek, oinsá atu tiru hasoru Iron Dome, hasoru rudal ne'ebé husi Irão tiru mai. Sin. Tapi ita bele dehan Israel mós iha matenek rasik, liuhusi teknolojia, entaun antes husi Irão tiru rudal mai, komesa husi rudal mai, Israel iha matenek rasik liuhusi teknolojia, antes tiru mai iha informasaun ka alarma ruma husi Israel nian, parte Israel nian, depois de Israel tiru mai Israel nian, husi sidadaun ka imigrante sira tenke prepara antes, liu antes 15 minutos, prepara antes. Oke. Saida mak ita sente bainhira alarma ne'ebé maka iha, kalau, oh, iha Israel nian bainhira rudal ka misil ne'ebé maka ema tiru ba? Alarma presente trauma, tanba ida, tanba ne'e situasaun ne'e ita tenke buka dalan atu asegura ita-nia an, ita-nia an, hodi ba buka fatin ne'ebé seguru. Oke. Karik ita mós bele ko'alia ho sai, ho misil ne'ebé mak Irão tiru ba estraga infraestrutura hira, ho ema na'in hira mak mate iha Israel ne'ebá? Parte ne'e ha'u labele, tanba ami nafatin iha fatin seguru, labele, Estadu Israel katak labele sai nafatin fatin ne'ebé seguru, atu nune'e labele hetan asidente, insidente. Ne'ebé ami la hetan informasaun ne'e kona-ba ema tiru rudal mai, ou ema na'in hira mate no estragus infraestrutura hira, ha'u ladún hatene tanba ami nafatin iha fatin seguru. Fatin seguru. Ne'ebé ha'u ladún sai mai ida-ne'e. Komprende ladún hatene mai ida-ne'e. Oke. Itu informasaun ne'ebé ami asesu iha sidade seluk ida, além de sidade ida ne'ebé maka ita iha ba, iha sidade ne'ebé maka ita iha ba kompara sidade sira seluk ne'e oinsá? Situasaun la hanesan ka, hanesan hotu? Tuir ita asesu média, situasaun ne'ebé maka'as liu mak iha sidade Tel Aviv ne'e rasik. Iha Tel Aviv. Tanba ne'e sidade boot husi Israel nian. Ne'ebé situasaun maka'as liu mak iha Tel Aviv ne'e rasik. Oke. Mas ita rona ka lae, tuir informasaun dehan misil ne'ebé maka tiru husi Irão ba dehan tiru rahun tiha Primeiru-Ministru Benjamin Netanyahu ninia kantor ne'e. Ninia edifísiu ida saida ne'e. Ita rona ka lae? Tebes ka lae? Ha'u rasik seidauk rona maibé informasaun ne'e, ha'u seidauk rona maibé ita bele dehan, tempu ita sei rona tanba tiru mai ha'u ladún asesu ba kona-ba ida-ne'e. Oke. Kona-ba prezidente nia uma, rezidénsia. Oke. Iha ne'ebá imi akompaña televizaun husi Israel ka lae, situasaun kona-ba Israel nian sira fó sai ligadu ho funu ho Israel hasoru Iran? Asesu televizaun maibé ami iha média, kona-ba informasaun ida-ne'e, ami asesu nafatin, husi situasaun Israel, Israel nian. Oke. Hafoin de akontesimentu ida-ne'e, parte governu halo ona kontaktu ho ita-boot sira iha ne'ebá ka lae? governu Estadu Timor-Leste nian seidauk iha informasaun ne'e, tuir média balun fó sai ona katak, fó sai ona ba Ministru Interiór katak nia atende ona informa ba problema ne'e, ba situasaun ne'e, nia nafatin akompaña situasaun ne'e. Maibé diretamente husi ami seidauk. Oke. Timoroan sira ne'ebé maka agora daudaun estudu ou servisu iha ne'ebá, sira hanoin ruma atu fila ka lae? Ka? Di'ak, kona-ba ida-ne'e, ami husi estudante ida, la'ós estudante, ami sei formadu, la'ós formadu, ami sei formadu hamutuk 94. Ami seidauk iha hanoin atu fila tanba primeiru ekonomia. Tanba iha Timor, ita bá haree ba realidade Timor-Leste, la iha kampu de traballu, ohin ami foti desizaun ida-ne'e, maski situasaun ne'ebé ita bele manas, maibé ami foti desizaun, maski situasaun ida-ne'e, ami foti risku, ita bele foti risku. Tanba bazeia ba ekonomia, ita bá Timor mós hanesan, bá la halo buat ruma, ita la kontribui ba ita-nia nasaun tanba ita la iha kampu de traballu ruma. Ohin ami foti desizaun, ami nafatin ne'e. Maski situasaun manas, maibé ami oinsá, maneira oinsá para ami asegura ami-nia an, hodi kontinua servisu, atu nune'e ami sustenta ami-nia família sira presiza. Loos, loos. Mas iha situasaun foun hanesan ne'e, iha ne'ebá servisu atividade diáriu la'o normál, ka? Ita haree bazeia ba situasaun. Karik situasaun la'o normál, hanesan ba oras, ita bele loron ita normál, ita kontinua servisu, karik situasaun manas liu, ita bele taka. Maibé, la'ós taka, maibé, ita bele iha servisu nafatin, maibé sira kan iha servisu fatin, iha fatin seguru iha, ita bele shelter. Fatin seguru bainhira alarma lian, sira husi kompañia nia na'in rasik fó atensaun katak ita bá fatin seguru. Hotu mak ita bele mai fali servisu. Oinsá ita-nia maluk timoroan na'in 93 seluk, sira hotu, imi hamutuk iha fatin ida ka iha fatin la hanesan? Iha ne'e ami 91, balu sira ketak, balu la ham, sabi sing malu, balu sira dook liu husi ami. Ami nafatin ke kolaborasaun ou fó informasaun ba nafatin, husu kondisaun ba malu ba nafatin, katak ami na'in hira iha ne'e, situasaun kondisaun la'o di'ak nafatin. La'o di'ak. Oke. Ikus liu, ita-nia mensajen ruma ba povu Timor-Leste liu, ho liuliu família sira iha Timor. Di'ak, ha'u-nia mensajen primeiru ha'u husu ba Estadu nafatin akompaña ami-nia situasaun ne'e, la signifika katak atu lori ami ka, atu lori fila ami, maibé nafatin akompaña situasaun ne'e. Tanba ami mós nu'udar timoroan, ne'e buka moris iha ema nia rai. Tan ne'e husu ba Estadu ka governu nafatin akompaña situasaun ne'e. No mós ha'u sujestaun, fó informasaun ba inan-aman, no família sira hotu, no kolega sira hotu iha Timor, labele pániku ho situasaun ne'e. Tanba Israel la'ós ema ne'ebé, nasaun ne'ebé baibain, nasaun ne'ebé dezenvolvidu ho teknolojia. Ne'ebé nafatin asegura ami, i nafatin mós, ita bele nafatin akompaña ami. Atu nune'e ami labele hetan asidente, insidente husi ita bele funu ne'e rasik. Tan ne'e husu ba kolega sira, inan-aman sira, nafatin hakmatek, orasaun, nafatin akompaña ami, atu nune'e ami bele buat hotu la'o di'ak, atu nune'e ita, to'o tempu ita fila hasoru malu fali. Oke, ita akompaña malu ho orasaun.